ʻO here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. I te poʻipoʻi mahana maha, 30 nō tenuare, matahiti 2025. ʻUa tiʻa i te Atua ʻia fārerei-faʻahou tātou, nā roto i te rāveʻa o te haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Tā tātou i mātau, mai te hora 10, tae roa atu i te hora 11, te vāhi tei reira ʻoutou, e tē faʻaroʻo noa mai ra ʻoutou. Fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, e te faʻaitoito atoʻa ia ʻoutou i roto i tā ʻoutou ʻohipa, ʻaore rā tei roto paha ʻoutou i te ʻati, tei roto paha ʻoutou i te maʻi. Terā te parau, ʻia itoito ʻoutou i roto i te aroha o te Atua i teie mahana. Terā ʻua tae atoʻa i te hora e ʻāmui ai tātou nō te tuatāpapa i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi, e te aroha atoʻa nei tātou i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻo tei ʻāmui mai ia tātou, ʻia ora na i te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru roa taeaʻe Philip, ʻia ora na tāua fārereiraʻa, e ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, e nō te reira, te Atua, haʻamaitaʻihia te Atua, ʻoia hōroʻa mai te mea fānaʻo, e te ora, te aho tā tātou e huti nei. E nō reira, e fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha ʻoutou pāʻatoʻa, mau hoa, mau tuahine, mau taeaʻe, mau tuahine, terā vāhi, terā vāhi, ʻati tiʻa e Pōrīnetia nei, i roto ānei mau fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie hora nei. Te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, ʻua mātau tātou i tā tātou faʻanahoraʻa. Tā tātou nūmera mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, e tē vai ra tō tātou tāvini Mauna, tē aroha atu nei ia tātou, tā tātou nūmera 40 45 59 60, e manaʻo tō ʻoutou nō te ui mai, ʻaore rā nō te faʻaitoito mai, piʻi noa mai ā tō tātou tāvini, e mai te peu e rāveʻa tā ʻoutou, pāpaʻi tiʻa roa mai, pāpaʻi ʻāfaro roa mai, nehenehe hōroʻa mai te mau manaʻo. Haʻamāuruuru, nā mua roa ia ʻoutou ʻo tei peʻe noa mai te mau faʻanahoraʻa, ʻo tei hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, māuruuru maitaʻi, tā tātou faʻanahoraʻa. E ʻōmuaraʻa, mai tā tātou i mātau, e tuʻu tātou i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua, te taeaʻe Anselme e rave mai tā tātou pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe, te ʻī, te aroha, te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe atoʻa e haʻapaʻo tāmau mai nei mātou i terā mahana, i terā mahana. E tē ʻite ra mātou te reira i te aho ora. I huti ai mātou i te aho ora nō ʻōna mai iā ʻoe ra. E ʻere rā nā te taʻata e faʻanaho, e hōroʻa, e faʻatere i te reira, nō ʻōna mai iā ʻoe ra. Māuruuru i te Atua, nō teie atoʻa taime, i roto i te mau maitaʻi atoʻa tā mātou e fānaʻo nei, ʻua hōroʻahia mai hoʻi te taime nō mātou ʻia nehenehe mātou ʻia heheu i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e riro ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, e faʻaʻite atoʻa mai hoʻi i te hapa, e ʻia nehenehe mātou ʻia faʻatitiʻaifaro tō mātou haereʻa i niʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro. E ʻite mātou te reira i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi i roto i te pū nei, e tae noa atu i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa, e mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i roto i te tuatāpaparaʻa, i roto i te hora nei, ʻia tauturuhia rātou e mātou atoʻa i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou i tō ʻoe hinaʻaro, e tauturu ʻoe ia mātou ʻia haʻapaʻo atoʻa i te reira. I te aroha mai ra tā mātou pure, e faʻataʻa ʻē tā mātou hara, tā mātou ʻino, i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora, ʻia ani tāpura ia mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tā tātou pure. Terā, tē ora ia tātou i roto i tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi, te aroha e te riri o te Atua. ʻAore rā, te riri i roto, e ʻitehia i roto i te aroha o te Atua, te riri o te Atua, e ʻitehia tōna riri, e au e faʻaauhia i te riri o te taʻata. ʻUa ʻite mai tātou i tā tātou tumu parau, tā mau ʻāʻau i roto i te Taramo 78, ʻīrava 38, tē nā ʻō ra ē, ʻoia rā, nō te ʻī i te aroha. ʻUa faʻaʻore aʻera i tā rātou hara, e ʻaore aʻera i rave pohe roa ia rātou. ʻUa faʻahoʻi pinepine rā ʻoia i te riri, e ʻaore tōna riri i faʻahope-huahia. Terā, tē vai ra te riri o te Atua, e ora ia tātou ʻia māramarama. ʻUa ʻite mai tātou i te tahi tuhaʻa, te riri o te Atua, mai roto mai i teie Taramo, tē faʻatiʻa ra te taʻata pāpaʻi, te tāparau o Atafa, i te parau nō te tere o ʻĪteraʻera nā roto i te mētēpara. E tō rātou faʻaroʻo ʻore, tō rātou turituri, ʻua ʻite tātou i te reira parau. Noa atu ā, ʻia faʻaruʻe, ʻia faʻatea mai te Atua, tae mai te ʻati i niʻa ia ʻĪteraʻera. Fāriu, e hoʻi faʻahou te Atua nā roto i Mōte, e tāparu i te Atua, e tauturu ia rātou, ʻeita te Atua e pātoʻi. Hoʻi mai hoʻi te Atua, nō tōna here i tōna nūnaʻa, nō tōna here i tōna pupu taʻata. E ʻua ʻite atoʻa tātou ē, i roto i teie hepetoma tā tātou i haere mai, e mea roa, mea faʻaʻoromaʻi te Atua i roto i tōna riri. Te parau tā tātou i ʻite mai, ʻoia hoʻi te perofeta ʻo tei tonohia. Parauhia ʻo Iona e haere ʻoe i terā vāhi, e rave, e poro, e faʻaʻite. E fātata roa te faʻaotiraʻa a te Atua nō te haʻamau roa i te ʻoire. Tātarahapa te nūnaʻa. E i roto i te reira tātarahaparaʻa o te nūnaʻa mai te mea ra, ʻaita roa Iona e ʻanaʻanatae atu ra, nō te mea tē faʻaʻore ra te Atua i te hara a te nūnaʻa. Te riri o te taʻata, nehenehe ā tātou e ʻore e faʻaʻore. Te Atua, mai te peu e fāriu atu tātou ā roa i te Atua ra, faʻaʻore te Atua i tā tātou mau hapa. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou inanahi nei, te taeaʻe Anselme, te tahi tuhaʻa, mai te mea ra tē vai ra te tahi riri tiʻa. ʻIa riri te Atua, e ʻere, ʻia riri te Atua, ʻia riri atoʻa ʻo Ietu, e ʻere paʻi e, mai tā tātou e riri nei. Nō te mea, e tumu ia, tē ʻite ra ʻo Ietu i te tahi ʻohipa, tā tāua i paraparau mai inanahi nei, e aha te tahi manaʻo nō te faʻahaʻamanaʻo mai, te reira parau ʻo tei paraparauhia inanahi nei. ʻOia ia, mea māuruuru taeaʻe Philip, i roto i te hiʻo haʻapiʻiraʻa, mea rahi te mau hiʻoraʻa tē hōroʻahia mai nō tātou, mai tā e faʻahiti ra te parau nō Iona, ʻo te ʻino e vai ra i roto i terā nūnaʻa, ʻua faʻaoti te Atua e rave te tahi ʻohipa nō te haʻavīraʻa i te nūnaʻa. Terā rā, ʻua faʻaara te Atua. ʻO nō Iona paʻi ia tei tonohia nō te haere faʻaara ʻia tātarahapa. ʻUa tātarahapa te ʻoire, e ʻua fāriʻi te Atua te reira tātarahapa i tā rātou, mai te parau ra, mai niʻa mai te ariʻi haere roa, e mau tamariʻi, e mau ʻanimara atoʻa, faʻahepo atoʻa rātou, tō te faʻaʻereraʻa. E muri mai tē ʻite ra paʻi tātou, mai tā e faʻahiti ra, i te tuatāpaparaʻa inanahi ra, ʻo Ietu atoʻa, roto tōna haereraʻa mai tāvini, e tāna tuhaʻa ʻohipa i tonohia mai roto i te fenua nei. Tē vai atoʻa ra paʻi te tahi mau ʻohipa ʻaita i tano. ʻO Ietu paʻi ia, e hōroʻahia mai, terā paʻi ia te mea haere ʻōna i roto i te hiero. Teie te mau taʻata e tapihoʻo nei. Te mau ʻohipa e tapihoʻohia ra, mau ʻanimara e faʻatūtia, ʻia hiʻo anaʻe atu tātou ra, mea tano noa i te reira, faʻaʻōhie paʻi ia te tere ra. E nehenehe rā paʻi i roto i te reira faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻataʻa mai i te vāhi tōna hiero, e vāhi pureraʻa ia, vāhi haʻamoriraʻa i te Atua. E nehenehe ia nō te ʻimiraʻa moni. E roto i te reira manaʻo, te parau tā inanahi ra, te Atua e ʻite mai ʻōna te ʻohipa i vai ra i roto i te ʻāʻau, ʻeiaha rā te hiʻoraʻa rāpae noa. ʻAita ānei paʻi tātou i teie mahana nei, haere nei tātou i pureraʻa, haere nei tātou i pureraʻa, haere tātou, e tē pure nei tātou, mea, e aha paʻi te manaʻo e vai ra i roto i te ʻāʻau, e ʻere ānei nō te faʻanaho iāʻu taʻata nei, tōʻu hinaʻaro taʻata, e ʻere rā i niʻa i te hinaʻaro o te Atua. Teie nei, te tahi paʻi ia hiʻoraʻa, i roto paʻi te Teuteronomi pene 32, te ʻīrava 16, Teuteronomi pene 32, te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra. ʻUa faʻaʻoʻoʻo rātou iāna i te mau atua ʻē ra. E ʻua faʻatupu rātou i tōna riri i te mau mea faufau ra. Teie nei, e nehenehe roa paʻi nō te hiʻoraʻa rāpae, ʻohipa e roa e te taʻata, mea maitaʻi roa terā faʻanahoraʻa, e haere atu, mai roto mai rā te ʻāʻau, ʻōpuaraʻa ʻē roa, mea ʻē roa te fā, ʻaita i pēhea te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana nei. E hoʻi mai tāua i niʻa iā Ietu, i te reira taime, te riri o Ietu, ʻo reira faʻatāhuruhia te mau ʻauraʻa, mau hoʻoraʻa, tapihoʻoraʻa a te mau taʻata nei, te parau ra Ietu ē, e ʻere paʻi tōʻu fare vāhi tapihoʻoraʻa, vāhi haʻamoriraʻa. Te riri te hinaʻaro, e nō reira mai ia te riri o Ietu, te parau ra tātou e riri. Nō reira mai paʻi terā rahutaraʻa tōna ʻāʻau, terā ʻohipa tāna e rave, nō te mea, ʻohipa ʻaita e tano ra. Ia tātou, ʻohipa ʻaita e tano, e parau tātou e riri. Mea, iā Ietu rā, roto ia te parau nō te haʻamoriraʻa. E te tahi atoʻa mau hiʻoraʻa e hōroʻahia mai tā Ietu e faʻaara mai, tā te ʻevaneria e hōroʻa mai nō tātou. ʻIa ʻāfaʻi mai paʻi te mau metua vahine, tā rātou mau tamariʻi, mai tā tātou i te turituri i paha tamariʻi i te tahi taime, ʻia ʻāfaʻi mai rātou iā Ietu, horohoro noa, ʻaita, e ʻoʻoʻo paʻi tātou te feiā paʻari, e te parau i ʻō nei, nō te mau pipi iho iā Ietu, e mea hara ʻoʻoʻo ra paha rātou te mau tamariʻi, ʻaita e mau ra. ʻO Ietu rā, e faʻaʻite ra, Mōriri, ʻaita te paʻi ʻo Ietu e fāriʻi ra te manaʻo o te mau pipi tāna. Teie nei, ʻia hiʻo hoʻi ia tātou, e rave rahi te tumu e nehenehe hoʻi e hara ʻoia, e ʻo Ietu rā e ʻite ʻōna te huru roto te ʻāʻau. Nō reira, tā tātou tō haʻamoriraʻa i teie mahana, te uʻi nei, mai te aha te huru tō tātou ʻāʻau, ʻia haʻamori tātou i te Atua. E ʻere ānei te hōhoʻa rāpae noa, e hiʻo anaʻe mai te tahi pae mea māfaro roa ia, mai te Atua rā e ʻite ʻōna. E aʻo mai, e faʻaara mai te Atua ia tātou, nō reira, ʻua riro atoʻa ia te riri o Ietu tei ʻitehia, e terā taime, faʻanahoraʻa mau, e haʻamoriraʻa e roʻohia ra i roto i te hiero, e teie atoʻa ia mau parau pipi, ʻaita e māuruuru ra te mau tamariʻi. E tā tātou atoʻa ra e ʻite, ia rātou paʻi haere mai haʻamori, terā paʻi te mea haere mai Ietu i roto i te hiero e ʻaita e tano ra te faʻanahoraʻa. ʻUa ʻite mai te taʻata, tē ʻite ra paʻi rātou te ʻohipa e tupu ra. ʻAita rā rātou i ʻite ra e aha terā te faʻanahoraʻa e roʻohia ra. ʻĀreʻa rā Ietu, ʻia faʻaora ʻōna i te maʻi, te mahana tāpati, i roto ānei te hiero, ʻaore rā i roto i te ʻāua, ʻaore rā i te hiti pupu Peteteta. ʻIte roa rātou ē, ʻua hape, ʻua hape paʻi, niʻa i parau nō te tāpati. Teie nei, ʻo Ietu, tē parau ra Ietu e haere mai vau nō te faʻaora i te taʻata, nō te faʻaora i te feiā maʻi, e aha atu, ʻeiaha rā nō te ʻino i tupu. ʻĀreʻa rā tā ʻoutou ʻohipa e rave ra, roto i tā ʻoutou peu haʻamoriraʻa, e roto i te hiero, ʻaita e tano tā te Atua. Nō reira, te tahi taime, e au te tahi feruriraʻa maitaʻi, ʻaore rā te tahi hiʻopoʻa maitaʻi, e aha rā te faʻanahoraʻa tā tātou e rave ra. ʻIa faʻaora Ietu i te maʻi i te mahana tāpati, e ʻere te reira te maʻi. Ietu iho, te Fatu iho te tāpati, te e rave nei te faʻanahoraʻa. E ʻua haere mai Ietu nō te faʻaoraraʻa te maʻi te pae tino o te taʻata nei, tō tātou mau maʻi pae tino, e tiʻa atoʻa ia Ietu e faʻaora te maʻi, e te pae hīroʻa manava o te taʻata, e hau atu i roto i te oraraʻa pae vārua. E te reira rā, mea ʻite maitaʻi ia teie mau faʻatere nei, ʻaita e tano terā, ʻaita, ʻua hape nei te ture tāpati a te Atua. Mai te mea ra te tahi taime i roto i terā huru hiʻoraʻa, e tātou te hinaʻaro ra e haʻapiʻi, e faʻatere, e mea nāfea rā te parau nā te Atua e hōroʻa mai. Nā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou, nā te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi mai ia tātou. ʻEiaha nā tātou e faʻanaho i tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou arataʻiraʻa, ʻia au tō tātou hinaʻaro. E manaʻo ia tātou mea ʻahoro, mea mua ra i te Atua, tē hiʻo mai ra nā roto i te ʻāʻau. Mea ʻē roa te fā e tītauhia ra, e nō te faʻaʻino paʻi te pūtē, e te reira paʻi mau hiʻoraʻa, e nō reira, ʻia faʻaʻite nei mai te parau, e te parau, ʻua parau hoʻi te ʻīrava, ʻua riri Ietu, ʻōna nō te mau faʻanahoraʻa, e tē ʻite ra rā tātou, ʻaita paʻi Ietu terā ririraʻa e tupu paʻi hoʻi. E te taʻata nei e riri nei, terā ia ʻohipa e tupu mai ra, roto i terā mau fenua e tamaʻi mai, mea tāʻiri, mea haʻapohe roa. Te Atua rā, e aʻo mai ʻōna ia ʻoe nā mua, e faʻaara mai ʻōna, e ʻia riri nei, e faʻaʻite mai te Atua ia ʻoe, ʻaita e tano terā. Tiʻa tātou ia te fāriʻiraʻa, tātarahapa nei, ʻaore rā, e hoʻi mai ānei e hoʻi parau nā te Atua, nā te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai tātou, e aʻo mai tātou, ʻaore rā, nā tātou hoʻi e haʻapiʻi parau nā te Atua, nā ʻō ʻoe, nā ʻō ʻoe, i niʻa i te hinaʻaro o te taʻata. I roto i te faʻanahoraʻa ra, ʻua tiʻa maitaʻi ia te riri o Ietu. I roto i terā ra tau, ʻia au te mau ʻohipa e roʻohia ra te mau taʻata, nō te mea tē ʻite ra Ietu te huru o tō rātou ʻāʻau, e tō rātou oraraʻa pae vārua. Te tahi manaʻo taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Terā tā tātou i ʻite mai inanahi nei, e mai te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma. E ʻua tae mai tātou i te poʻipoʻi, i roto i te tahi atu tuhaʻa, te tahi tumu parau. ʻOia hoʻi, eʻita te Atua e riri mai, ʻaore rā e māʻinoʻino, hara ʻore noa mai. Hape noa mai. Eʻita paʻi te Atua e hape, ʻia riri anaʻe ʻoia. Nō te mea, mea rahi te mau parau e vai ra i roto i te Pīpīria, e tē faʻaʻite ra te Atua, tē faʻaʻite atoʻa ra ʻo Ietu, tōna hinaʻaro pūai. Terā hinaʻaro rahi, ʻia tupu te parau tiʻa, i mua i te feiā e faʻateimaahia nei. ʻAore rā i mua i te feiā e tuʻuhia nei i te hiti. ʻOia hoʻi te feiā riʻiriʻi, feiā veve, e tōna māʻoʻo, tōna au ʻore, i mua i te mau feiā e hāmani ʻino nei. ʻUa ʻite tātou, ʻia taiʻo tātou i te Pīpīria, mea rahi te reira mau hōhoʻa e hōroʻahia mai nei. Nehenehe tātou e parau ē, ʻāhari, ʻaita teie mau ʻino, eʻita ia te Atua e māʻinoʻino mai, eʻita te Atua e riri. Nō te rahiraʻa o te ʻino, nō reira te Atua i faʻatupu ai i terā huru tā tātou e taiʻo ra, tā tātou e manaʻo ra ē, e riri atoʻa, nē? Mai te peu ē, tē riri ra te Atua, tē māʻinoʻino ra te Atua, nehenehe atoʻa tātou e nā reira. E au ia tātou ʻia ara, nō te mea, tātou, mea hāmanihia tātou e te Atua, mai tā te taeaʻe Anselme i parau aʻenei. E au ia tātou ʻia hoʻi noa i roto i te parau a te Atua, e aha mau na te hinaʻaro, te parau a te Atua e hinaʻaro ra e parau mai. Tē vai ra te tahi parau e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou. Te huru paʻi o te Atua. Terā e pāpaʻihia i roto i te ʻoto a Ieremia i te pene 3, ʻīrava 32, 33, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ieremia ē, tuʻu noa mai ā ʻoia i te pohe, e aroha mai ā ʻoia. E ʻia au i te rahi atoʻa o tōna aroha, terā te huru o te Atua. E ʻore hoʻi ʻoia e tuʻu māuruuru noa mai i te pohe, e te ʻoto hoʻi i te tamariʻi a te taʻata nei. E ʻere te Atua i te mea hōroʻa tāhinu noa i te parau nō terā māʻinoʻino tōna i tōna riri. Nō te mea rā, tē ʻite ra te Atua ē, i terā faito, ʻua faʻaarahia. Hou te Atua e rave ai i te tahi ʻōpuaraʻa ʻua faʻaara ātea. Tē haʻamanaʻo ra tātou i te mahana piti ra, tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra ʻoutou i te parau nō Noa. 120 matahiti tō te Atua faʻaʻite noa ra. E tīruihia teie nei fenua. E hoʻi mai te Atua ra nō te mea, tē parau ra te Pīpīria, ʻua rahi roa te ʻino i roto i te oraraʻa o te taʻata. Tē vai ra te feiā ʻo tē faʻaroʻo i te ʻōmuaraʻa. Nō te roaraʻa o te tau, ʻua faʻaruʻe tō rātou faʻaroʻo, ʻaita rātou e ʻanaʻanatae faʻahou i te parau. Mea atoʻa i teie mahana, tē parau noa nei tātou ē, tē vave nei ʻo Ietu i te hoʻi mai. ʻUa tae roa, tē vai ra te mau tāpaʻo e tupu nei, haʻati ai tātou pauroa te mahana. Faʻaea mai te reira tamaʻi, tupu mai te reira tamaʻi. Faʻaea mai te reira mouʻa o te ura i te auahi, tē ura mai ra i te auahi. ʻUa faʻaea mai te vero, te pape puʻe, tē faʻaura mai ra i te auahi. ʻAita e mau ra, haere noa, haere noa, haere noa. Terā te mau tāpaʻo. ʻIa ʻite ʻoutou, Mataio pene 24, ʻia ʻite ʻoutou i te mau mea atoʻa, nānā tō ʻoutou mata i niʻa. Tē hoʻi mai ra. Noa atu ā te parau, nō te roaraʻa mai tā Petero parau ra, eʻita te Atua e faʻaroaroa ra, nō tōna ra aroha. Terā aroha tō te Atua. Tē aroha noa nei ā te Atua ia tātou. E au ia tātou, ʻia ara maitaʻi. E ʻere, ʻaita paʻi te Atua e riri nō te mea e hōʻē ā tōna huru e tō te taʻata. ʻUa faʻaara āteahia rā te mau mea. ʻIa ʻore rā, ʻia mārō rā, ʻaita te Atua, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa. Te reira te mea tā tātou atoʻa e haʻamāuruuru nei nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa i te taʻata. ʻIa rave i te mea e au ʻia rave. E taeaʻe Anselme, terā paʻi huru tō te Atua, i roto paʻi i tā tāua tumu parau e tuatāpapa ra i te poʻipoʻi, ʻaita paʻi te Atua e rave hape noa i tāna faʻanahoraʻa. Faʻaara rā te Atua. ʻIa ʻore, ʻia ʻetaʻeta te ʻāʻau. I reira te Atua e hōroʻa. ʻOia ia, māuruuru roa taeaʻe Philip, te tahi atoʻa mea tāʻu e hinaʻaro e faʻahiti, tē ʻitehia nei, tē faʻaroʻo nei tātou, teie tau, te uʻi tā tātou. ʻIa tupu nei hōʻē vero rahi, hōʻē ʻati rahi. Te rahiraʻa o te taʻata e ui tō rātou ē, ʻaita paʻi tē vai ra te Atua. E aha paʻi ʻōna faʻatiʻa i terā. ʻAita i reira te mea e tapi ia tātou i te aroha o te Atua. E hiʻo paʻi tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻIa fifi na, ʻia tupu mai hōʻē vero rahi, hōʻē ʻati rahi. E aha paʻi te Atua fāriʻi ē? ʻAita te Atua e Atua aroha. Tāpaʻo ia, tē hinaʻaro nei, tē hiaʻai nei te taʻata i te maitaʻi i te oraraʻa. Tē hinaʻaro nei rātou e fāriʻi i te aroha o te Atua. Mai terā rā, ʻia maitaʻi na, ʻia manino na, ʻia ʻore te fifi e tupu mai. ʻAita te Atua e tāʻuahia. ʻAita te Atua e haʻapaʻo faʻahou atu. Haʻapaʻo noa atu ra te taʻata i tōna hinaʻaro. Teie nei, nō te aha paʻi tātou ʻaita e fāriʻi i te aroha o te Atua i te mau taime atoʻa, e ʻia aʻo mai te Atua, ʻaita paʻi te fifi rahi roa atu ra, ʻaita e ʻūʻana roa atu ra, ʻia parau mai te Atua, ʻeiaha terā, haʻapaʻo atu te natura, te oraraʻa pae mōrare, pae oraraʻa pae tino, nō te aha ia tātou ʻaita e faʻaroʻo? ʻIa tupu rā te tahi ʻohipa rahi, e hau i te parau i te Atua, ʻaita paʻi nā ʻoe, ʻia, e aha rā i te ʻohipa e tupu nei, e aha paʻi tāʻu i rave, e aha te fifi tāʻu i rave, e nehenehe terā fifi, terā mau peʻapeʻa e tae mai i roto i tō oraraʻa. Mai te mea rā, nā te Atua e te hape. ʻAita rā tātou i te hiroʻa ra, nō tātou iho te mau, terā taivaraʻa i te Atua, turituri rā, nā mai te Atua, ā, te reira tā ʻoe hinaʻaro haere. Tē faʻaara atu ra iā ʻoe, e fifi ʻō, e pohe tō ʻō. ʻAita tātou haʻapaʻo te reira, tē manino noa ra, tē maitaʻi noa ra. ʻIa tae mai rā te mau fifi, e reira ʻoe. Mai tā ʻoe parau ra, te Atua roto tōna aroha faito ʻore, ʻua faʻaara noa, faʻaara noa. Teie atoʻa mahana, tē faʻaara noa mai ra te Atua. E te vāhi faufaʻa rahi atoʻa ra taeaʻe Philip, teie paʻi uʻi tā tātou e ora nei. Tē haʻamanaʻo ra, nō te mea mātāmua vau i haere mai i te ʻĒtārētia, e paʻi mau mea, paʻi ʻāpī roa ai, tē vai ra nō feiā paʻari aʻe iāʻu. Haere fārereiraʻa, haere terā fārereiraʻa. Hōʻē mea tāʻu manaʻo ra, e tāpeʻa mai. Te parau nei, te parau nō te hoʻiraʻa mai Ietu. ʻAita, mea, ʻaita te reira parau tā ʻoutou. Pinepine. E taeaʻe Philip, teie mahana, teie uʻi nei. ʻIa hiʻo nei tātou i roto i te mau réseaux sociaux, i roto i te mau parau ʻāpī mau fenua. E rave rahi te taʻata e faʻahiti nei te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Tāpaʻo ia te mau hoa here, tē hiroʻa ra te taʻata, e ʻohipa tē tupu. E mea rahi te mau taʻata, mau faʻaroʻo nei. Nā mua nei terā mau tau ʻāpīraʻa ra. Te ʻĒtārētia mahana i tū nei, te faʻahiti parau, e hoʻi mai Ietu, e parau pinepine ia, e terā atoʻa haere ra. ʻAita, te reira noa tā ʻoutou parau, e hoʻi mai Ietu, e hoʻi mai Ietu. ʻA tae, ʻaita e ʻohipa i taui. Mea, roto atoʻa i te Pīpīria, ʻua pāpaʻi-atoʻa-hia te reira manaʻo. ʻUa faʻaara atoʻa mau Petero, e parauhia te reira mau manaʻo, i tae i te anotau hopeʻa. Teie nei, e ʻere paʻi te parau ʻāpī. ʻAita te mau taime, ʻaita te taime, ʻaita tō ʻaroru nā muri iho noa, e te mau hea, ʻaita. E hoʻi, e terā noa, ʻaita e parau. Mea teie mahana e taeaʻe Philip, e rave rahi nūnaʻa taʻata, e rave rahi tino faʻaroʻo, ʻati te ʻae, i terā mau pae rāpae mai, tē faʻahiti atoʻa ra rātou te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te tahi aituā. I roto atoʻa te mau taʻata e aʻo nei teie nei. Mea rahi te mau taʻata e hōroʻa nei te mau parau tohu. Terā tupu rā, tō tupu terā ʻohipa. E mau tāpaʻo nei te reira. Māuruuru te mau taeaʻe, mau tuahine, mea, māuruuru atoʻa te reira, tē hiroʻa ra ia te taʻata i teie mahana nei, e ʻohipa tē tupu ra. E te reira mau ʻohipa e tupu ra, mai tā tāua i ʻite, mai tā e faʻahiti ra, mau mataʻi rorofaʻi, mau vero rarahi, e ura nei. Mau faʻaʻite te Pīpīria, e mau tāpaʻo nei terā. Teie nei, tē faʻaara noa mai ra te Atua ia tātou, tō te paraneta atoʻa nei, e mai te peu tē faʻaarahia mai ra, e ʻohipa tē tupu, nō te mea, takataʻata ra, e tupu nei terā mai, ʻaita, e aha paʻi ia te Atua e nā ʻō ai. ʻAita e manaʻo noa, ʻia hiroʻa rā tātou, tē faʻaara mai ra te Atua, mai te peu, eʻita ʻoutou e faʻaroʻo. Nā te nātura nō ʻoutou e tani. Terā ʻohipa i tupu i fenua mea, fenua Marite. Tē māere rātou. ʻAita, e manaʻo nei vau, ʻia faʻaauhia paʻi te ʻohipa i tupu i te ʻĪteraʻera i mea fenua Gaza. Tei muri paha terā, e ʻua hoʻi noa ia. E ʻere e ʻama noa mai ra. Teie nei, mau hoa here, tē hiroʻa ra nei tātou, tē faʻaara noa mai ra te Atua. E ʻeiaha tātou e faʻariro te reira, e riri nō te Atua. Tē faʻaara mai ra te Atua, mai te peu e turituri noa ʻoutou, e hōhoʻa naʻinaʻi noa terā. I muri nei rā, ʻua faʻaara atoʻa mau Petero. Pāpū, e pāpū te reira parau. E tupu, e nīnāhia te fenua i te raʻi. Nā mua e te pae, eʻita te Atua e nīnā, mea, nā te Atua te hama, eʻita ʻōna e nīnā. Nō reira, parau e ʻāruʻe, te tahi te mea nei, parau mai te Atua mai terā te huru, nā e tātou, ʻaita, ʻaita te Atua nā, e faʻanaho ā tā te Atua te faʻanahoraʻa ʻāpī. Faʻaara mai te Atua, i roto i te ʻApotarupo, e tae mai te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. E roto o Petero atoʻa te parau ra, tē tātari nei rātou te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, i te vai mau ra te parau tiʻa. E tae hōʻē taime, e faʻatae mai te Atua i tāna faʻanahoraʻa, tāna faʻaotiraʻa, e vai mai teie nei, te faʻanahoraʻa tā te Atua hōʻē ao ʻāpī, ʻaita e maʻi, ʻaita e ʻino, ʻaita e pohe faʻahou i te here ra. Teie rā te taime faʻaineineraʻa. E nei muri mai te pohe, ā? E ʻere i pohe tātou hōʻē mahana, e haere atu i te vāhi tāmāraʻa. Teie mahana, ʻia ineine nō taua mahana hoʻi rā mai. Te ora noa ra. Te ora noa ra. E te mea maitaʻi. I roto paʻi i te reira vāhi hiʻo nei tāua e Philip. ʻIa faʻaara nei mai te Atua, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā, nā, e tātou, ʻaita e riri. ʻIa pāpaʻi nei mai te Atua. Terā atoʻa paʻi te fifi i roto i te reo Tahiti, ā? E parau paʻi nei, e faʻatae mai te pohe. E faʻatae mai ʻōna te aʻoraʻa, tāna pāpaʻiraʻa, tāna hutihutiraʻa atoʻa e tariʻa, ʻa faʻaroʻo mai, ʻa hoʻi mai te fare. ʻAita nei rā. Mea maitaʻi ā tātou i vai ra i teie mahana, ʻia tae noa mai i taua mahana ra, ʻua ʻite hoʻi paʻi tātou e tupu. Nō te mea hoʻi ʻua maʻiti hoʻi tātou e peʻe te Atua ra, māuruuru te Atua. Mai te mea rā, ʻua faʻaoti tātou tō tātou manaʻo, huri atu ai te Atua, ʻia tae taua mahana ra, e fāriʻi atoʻa rātou, e parau te ʻApotarupo, e fāriʻi atoʻa rātou, mea maitaʻi, mea faʻaotiraʻa te Atua. Nō reira, ʻo hoa here, nō reira ia te mahana, ʻia hiʻo nei ʻo Philip, tono rahi paʻi ʻo Iona, haere i Nineve. Mai te mea ʻaita ʻōna ʻanaʻanatae rahi, tē parau atoʻa ra ʻo Iona i roto i te pene 4, ʻīrava 2, parau ra Iona. ʻUa ʻite paʻi vau ē, e Atua aroha nō ʻoe, e nehenehe ʻoe e taui i tō ʻoe manaʻo. E tāua te mea, taeaʻe Philip. ʻUa ʻite tāua e tātarahapa hoʻi te Atua ra, ʻeiaha e faʻaarahia te taʻata. Tā te Atua e faʻaue ia Iona. Haere, ʻa poro, faʻaara atu ia rātou. ʻO Iona rā, nā ʻō ra, ʻaita, e tātarahapa terā mau feiā ʻino, e haere atu, mau huru fifi atoʻa tā Iona e ʻite atu ra. Te Atua rā, e aroha atoʻa ra ʻōna. ʻEiaha tāua e rave i te tiʻaraʻa o Iona, ʻeiaha e faʻaarahia, ʻua haere noa atu ia rātou i roto i tā rātou haereʻa. ʻO Iona, tōna ʻiteraʻa ʻua tātarahapa, ʻaita, te parau ra Iona, te mea, mai te ʻai atu pohe. ʻA tae ʻoia, mea fifi roa te reira manaʻo. Nō reira, taeaʻe Philip, ʻua hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati, ei faʻaararaʻa, ei aʻoraʻa, e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, e tē fāriʻi ra, nā te Atua ia tauturu mai. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Māuruuru i terā mau manaʻo faʻaitoito, mau manaʻo faʻaitoito nā ʻoe terā. Māuruuru atoʻa, Georgine, ia Vilna, tō ʻoe pāpaʻiraʻa mai, tō ʻoe mau manaʻo faʻaitoito. ʻIa ora na atoʻa ʻōrua i teie mahana i roto i te aroha o te Atua. ʻĀmene. ʻOia mau nō te mea, teie faʻaararaʻa tā te Atua, tē pāpaʻi atoʻa ra paʻi te perofeta Ieremia i roto i te pene 35, mai te ʻīrava 15 haere mai i raro. Tē ʻoto i te mau parau nō te mea, i reira tātou e ʻāparau ē. ʻIte maitaʻi tātou ē, e aha paʻi ʻōpuaraʻa a te Atua hou i te, e topa atu ai tātou i roto i te parau, e nehenehe atu ai tātou e parau ē, ʻa ʻua riri te Atua. ʻUa tono atu hoʻi au i te mau tāvini atoʻa nōʻu ra, i te mau perofeta i ʻoutou na. Rā, te parau ra te Atua. I te tiʻavaveraʻa, i te poʻipoʻi, i te tonoraʻa atu, i te nāʻōraʻa atu ē, e fāriu mai na ʻoutou. ʻOutou atoʻa i tāna ra parau ʻino. E haʻamaitaʻi na i tā ʻoutou e rave ra. ʻEiaha e peʻe i te mau atua ʻē ra, i te haʻamoriraʻa ia rātou. E pārahi ai i te fenua i hōroʻahia e au nō ʻoutou, e nō tō ʻoutou mau metua ra. ʻAita rā ʻoutou i fāriu mai i tō ʻoutou tariʻa. ʻAita hoʻi i faʻaroʻo mai iāʻu. Nō te mea, te mau tamariʻi a Ionatapa, a Retapi, ʻua haʻapaʻo i te parau a tō rātou metua, tāna i aʻo mai ia rātou ra. E ʻaita teie nei feiā i faʻaroʻo mai iāʻu nei. ʻUa tono te Atua i tōna mau tāvini, ʻaita hoʻi te nūnaʻa e faʻaroʻo. Tē nā ʻō mai ra Iehova Tāpaota ra, tē pāpaʻi faʻahou ra ʻo Ieremia i roto i te ʻīrava 17, pene 35, tē nā ʻō mai ra Iehova Tāpaota ra, te Atua o ʻĪteraʻera. Inaha, teie au ʻa hōpoi mai i te mau ʻino atoʻa i niʻa ia Iuta. Tē faʻahapa ra te Atua i teie nei, e tuʻu mai te ʻino i niʻa ia Iuta. E i niʻa i tō Ierutarema atoʻa ra, i tāʻu i parau ia rātou ra, nō te mea, ʻua parau au ia rātou, e ʻaore rātou i faʻaroʻo mai. ʻUa tiʻaoro atu vau ia rātou, e ʻaore rātou i parau mai. Terā, hou e parau ai, e tuatāpapa ai tātou, e mārō ai tātou i te parau o te riri, ʻaore rā te māʻinoʻino o te Atua. Faʻaara. ʻUa hōroʻa te Atua i tāna mau parau, terā hoʻi tā te taeaʻe Anselme e parau ra. E au te parau a te Atua e parauhia. ʻEiaha rā nā tātou e mono i te Atua i te parauraʻa i tā tātou parau, e parau tātou i tā te Atua e parau ra. E ʻia māramarama tātou i te parau tā te Atua e parau ra, māramarama atoʻa ia tātou e aha, nō te aha teie māʻinoʻino, nō te aha te riri tō te Atua. E aha te tahi manaʻo e te taeaʻe Anselme, i roto i te pāpaʻiraʻa tā te perofeta Ieremia hinaʻaro ra e faʻaitoito i tōna nūnaʻa, faʻaitoito atoʻa ia ia tāua i te poʻipoʻi. ʻIa māuruuru roa taeaʻe Philip, e parau faʻaararaʻa, e parau faʻaitoitoraʻa. E nō te aha e faʻaara ai, nō te aha e faʻaitoito ai? Nō te aroha ia, nō terā here, e terā here tā tātou i tuatāpapa te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, te faito rahi o te aroha o te Atua, ʻaita e ʻōtiʻa. E te taime e tāfifi paha tō tātou feruriraʻa, nō terā parau ē, ʻaita e ʻōtiʻa, ʻua hope roa te aroha o te Atua te hōroʻahia mai, parau mau te reira. Mea, i roto rā te tāʻatiraʻa, te alliance. Terā paʻi ʻatiraʻa mai, e faʻaauraʻa tā te Atua i rave e te tātou te taʻata nei. Tē vai ra tōna faʻaturiraʻa, tē vai ra tōna faʻatereraʻa, tē vai ra tōna mau ture, e tāna mau arataʻiraʻa. Te reira, i roto rā i terā faʻaauraʻa, terā alliance, te taʻata nei e te Atua, tei ia tātou te peu nō te auraroraʻa, nō te fāriʻiraʻa. ʻAita e ʻite te Atua e faʻaara mai. ʻAita paʻi, e niʻa paʻi terā manaʻo rahi o te taʻata, e hāmanihia te taʻata, e aroha te Atua. ʻAita e hōroʻa mai faʻanahoraʻa. Vaiiho noa i roto i te aroha o te Atua, noa atu e pou maʻa tā tātou e rave. E, Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe tātou, te taime paʻi ʻo Atamu rāua ʻo Eva i hara ai, te parau a te Atua, ʻua tāpirihia te parau nō te ʻō i ʻĒtene. ʻAita rāua e tae faʻahou i teie rāʻau ora, e nehenehe rāua ʻia ora i a muri noa atu. ʻUa tāʻotiʻahia tō rāua oraraʻa i te reira taime. E te reira tāʻotiʻaraʻa, ʻua tāʻotiʻahia nō tātou tae roa mai i teie mahana nei. E terā aroha o tō te Atua, ʻia ʻite atoʻa tātou, ʻia au e Miketenete paʻi, e tae anaʻe mai te ʻApotarupo, tē ʻite ra tātou te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia mai terā rāʻau ora. Roto paʻi i te ʻō i ʻĒtene ra. ʻIa faʻahoʻi faʻahouhia mai, ʻia nehenehe ā te taʻata nei ʻia fānaʻo i te haere i reira. Mea e ʻere rā pauroa mau taʻata tē tae i reira. Te feiā anaʻe o teie roro, e te haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. I muri mai terā ʻōtiʻa, ʻia ʻōpani anaʻe te Atua, ʻua oti, ʻua taʻahia nā pupu e piti. I roto i te Mataio pene 25, tē haʻapāpū mai te, ʻia hoʻi mai Ietu, e piti anaʻe pupu taʻata. E ʻere toru, e ʻere paʻi e piti e te ʻāfa. Nō reira, tē vai ra te faʻanahoraʻa, e tē vai ra te reira mau aʻoraʻa, mau haʻapiʻiraʻa, tā parau nā te Atua e hōroʻa mai ra, ʻia faʻaʻitehia i te taʻata. ʻEiaha paʻi tāua e riro mai ia Iona, tāpeʻa ana nā tāua, nā mai, ʻaita paʻi atu ia rātou, ʻeiaha e haerehia, ʻeiaha e faʻaara atu i tō Nineve. Hinaʻaro ra te Atua, ʻo ʻoe tei tonohia, haere ra faʻaʻite i tō Nineve. ʻUa ʻimi Iona te mau rāveʻa atoʻa e haere i te vāhi, haere i te vāhi, tāpuni i te faʻaueraʻa a te Atua. Rave te Atua e faʻanaho ra, e hoʻi mai hoʻi ʻoe i ʻō. Haere e rave i te ʻohipa. Taeaʻe Philip, nō reira tāua e haere mai e. Mea ʻia nō Iona atoʻa i tonohia, ʻia rave atoʻahia te reira tuhaʻa. E ʻo Nineve, te parau nō Nineve, tei roto nei te faito ʻino, te tahi taehae. Hope roa ʻino, ʻua hinaʻaro te Atua e haʻamou ia. Roto rā i tōna aroha, noa atu ā ʻo Nineve te tahi nūnaʻa taehae roa ʻino, mea nā te Atua atoʻa nei hāmani. ʻUa here atoʻa te Atua ia rātou, i roto ia terā manaʻo, ʻua here te Atua i te mau taʻata atoʻa ʻati te ʻaita e paraneta. ʻAita te Atua i tītiʻa atu ra. Te aroha o te Atua, ʻua faʻataehia nō te taʻatoʻaraʻa, e ʻua hōroʻa roa mai ia Ietu ʻia pohe nō teie nūnaʻa taʻata. Terā rā, roto i te faʻaauraʻa, hinaʻaro ʻoutou ʻia ʻaura, e ora ia te ora mure ʻore. ʻIa au terā Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻīrava mātauhia te reira te mau taʻata atoʻa, mau Teretitiano atoʻa. ʻIa ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna. Teie nei, mea pāpū mai terā ʻīrava, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna. E tei ʻore faʻaroʻo. Tei ʻore faʻaroʻo, e pohe ia. Nō reira, te faʻaararaʻa terā, te aroha, e ʻite tātou, roto te mau faʻaararaʻa, e hiʻo nei tātou, ʻua riri te Atua, tē tāhoʻo mai ra te Atua ia tātou, nō tōna aroha. ʻAita ʻo ʻoe ʻōna ia ʻoe, ʻia tae nei te hopeʻa, e riro ʻōna haʻamou mai e tātou parau atu ē, ʻaita ʻoe e faʻaara mai. E ʻohipa ia tupu ra, taeaʻe Philip, ʻia hiʻo nei vau, ʻia tupu nei te tahi reʻue, ueueraʻa fenua e haere atu. ʻAita paʻi te Atua e Atua aroha, e Atua hāmani mai. E paʻi ʻōna e faʻatiʻa i terā mau pohe i tae mai. ʻAita e fifi nei ra nā te Atua ia. E hōroʻa mai te Atua te haʻamaitaʻi, maitaʻi te oraraʻa ra. Haʻapaʻo i ʻō tō hinaʻaro. Teie nei, ʻia riro noa te parau nā te Atua, nāna e haʻapiʻi, nāna e aʻo mai ia tātou, tei ia tātou rā te fāriuraʻa i niʻa i te Atua. E Philip, hai faufaʻa ra, taime tē ora ra tātou. ʻIa ʻite ʻia pohe, ʻaita atu e rāveʻa faʻahou. ʻIa i muri mai te pohe, ʻua pohe anaʻe ra. ʻUa hope tā ʻoe ʻōtiʻa, terā ia tā ʻoe faʻaauraʻa i rave, ʻo ʻoe te Atua, tē ora ra ʻoe. ʻUa pohe anaʻe, ʻua ʻaramoʻi anaʻe te mau mea atoʻa. Te parau ra i te tohera, ʻua ʻite te taʻata e ora nei e pohe ʻōna. ʻĀreʻa te taʻata pohe, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou e aha tāna ʻohipa roa. Mai te mea i te riri ra ʻōna hoʻi taʻata, ʻaita e riri faʻahou. Nō te mea e here tōna i tōna ʻutuāfare. ʻAita e here faʻahou, ʻua ʻaramoʻi anaʻe. ʻUa faʻaea mau mea atoʻa. Taime tē ora ra, taime faʻaoti ra, tā ʻoe māʻiti ra. ʻOia tā ʻoe e ora ra. Hoʻi te Atua ra, ʻaore rā, haʻapaʻo noa i tō hinaʻaro. Nō reira, parau i te aroha o te Atua, tē faʻaara noa mai nei, tē faʻaitoito noa mai nei, e tē tāparu noa mai nei te Atua. Hoʻi mai te ʻutuāfare. E nehenehe atoʻa haʻamāuruuru parau nā te Atua, terā paʻi te tamaiti haere i te fenua roa. Te aha paʻi hoʻi te mau i te ʻōna, ʻua ʻino roa e, ʻaita te, ʻua tiʻa ra i niʻa hoʻi mai te metua. E au atoʻa te taʻata tātaʻitahi, ʻia rave i tāna faʻaotiraʻa. ʻIa hoʻi mai te Atua ra, e ora ia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia. Teie parau e, e parau paha tātou e parau tāhana. E aha i tāhana ai? Nō te mea, mea ʻetaʻeta te ʻāʻau. E te reira ʻetaʻeta, mai roto roa mai i te pupu taʻata o te Atua. Te parau ra, Taramo. Taramo 81, ʻīrava 11, e tae roa atu i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra paʻi te Taramo ē, ʻaore rā tōʻu mau taʻata i faʻaroʻo mai i tāʻu reo. E ʻere nō teie nei. Mai te taime iho ā i hara ai ʻo Atamu rāua ʻo Eva. Toritori noa. E ʻaore ʻo ʻĪteraʻera i haʻapaʻo mai iāʻu. Mea ʻino, ʻaita noa i faʻaroʻo, ʻaita atoʻa e taua faʻahou i te Atua. E aha te huru i teie mahana, tē faʻaroʻo ra, ʻaore rā ʻaita. Tē taua ra, ʻaore rā ʻaita. ʻĪrava 12. ʻUa tuʻu noa atu ra vau ia rātou i te ʻetaʻeta o tō rātou iho ʻāʻau. Haere mā. ʻIa haʻamanaʻo tātou i te parau nō Faraō. Nō tōna ʻetaʻeta, faʻaʻetaʻeta faʻahou te Atua. Nō tōna ʻetaʻeta, i faʻaʻetaʻeta faʻahou ai te Atua i te ʻāʻau o Faraō. ʻUa tae hoʻi hōʻē taime ʻua hinaʻaro roa Faraō e tuʻu ia ʻĪteraʻera, nō te mea rā tē vai ra tāna ʻohipa e faʻaotihia i ʻAifiti, tāpeʻa faʻahou ia ʻĪteraʻera. Nō te mea, ʻia reva ʻo ʻĪteraʻera, ʻaita e rima rave faʻahou. Faʻaʻetaʻeta. E ʻua haʻapaʻo noa atu ra rātou i tō rātou parau. Haʻapaʻo noa tātou i tō rātou parau. ʻAhiri tāʻu mau taʻata ra i faʻaroʻo mai iāʻu ē, ʻahiri ʻĪteraʻera i haʻapaʻo i tāʻu ra parau. E ʻore roa e maoro ʻua tuʻu haʻehaʻahia e au tō rātou mau ʻenemi, e ʻua fāriu vau i tāʻu rima i te feiā i mārō mai ia rātou ra. ʻIte tātou i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, te taeaʻe Sam, ʻua ʻite tātou i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera. Te mau taime atoʻa e faʻaruʻe rātou e ʻua haʻamori i te mau ʻītoro, ʻua ʻimi i te tahi mau tiʻaturiraʻa, ʻua ʻimi i te tahi mau faʻanahoraʻa, e ʻere rā i tā te Atua. Tae mai hoʻi te ʻenemi. ʻIa haere mai te ʻenemi, ʻua ʻite tātou ē, ʻia taiʻo pāpū tātou i te Pīpīria, e ʻere te mea, ʻahiri tātou e ora ra i terā tau, mea huru teie. ʻEre ānei e te taeaʻe Sam? ʻOia, māuruuru te Philip, te parau nō ʻĪteraʻera. E hiʻo nei tātou, ʻia rave tātou te parau nō ʻĪteraʻera. ʻUa māʻiti te Atua i teie nūnaʻa taʻata. ʻAore rā, mai roto mai ia Aperahama, Aperahama, i rave i te Atua terā faʻaauraʻa, ʻia riro ʻo Aperahama, i roto iāna, maitaʻi ai mau fētiʻi atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa i te ao nei. I roto ia Aperahama i te taime. I roto ia Aperahama, tē ʻite ra te Atua tōna auraro. Tē vai ra te hape o Aperahama. E tātarahapa ʻoiʻoi ra Aperahama, e te rahiraʻa o tōna oraraʻa, te roaraʻa, te rahi te taime, mea haʻamori ʻōna i te Atua. E hāmani e fānau mai tāna tamariʻi, ia ʻĪtaʻata, tē vai ra, ʻo vai terā faʻaauraʻa tā te Atua ia Aperahama. E te taime o Aperahama, ia ʻĪtaʻata, ia ʻĪtaʻata tae mai ia Iatopa mā, tē vai ra terā auraro i te Atua, ʻua faʻaoti te Atua, nā roto i te nūnaʻa, te ʻōpū taʻata, e maitaʻi ai mau fenua, mau fētiʻi o te fenua nei. Nō reira, e tuhaʻa taʻa ʻē tā ʻĪteraʻera i māʻiti i te Atua iāna. E te tahi manaʻo tō tāʻu tāpeʻa mai ra, terā iʻoa ʻĪteraʻera. Nā te Atua iho, nā terā merahi hōroʻa nō Iatopa. E terā huru haʻavarevare, tāviri taʻata tō Iatopa, tauihia ʻo ʻĪteraʻera. ʻIa riro ʻo ʻĪteraʻera, i niʻa i te hōʻē faito maitaʻi, hiʻoraʻa maitaʻi, nō te mau nūnaʻa atoʻa e haʻati mai iāna. E ʻua ora mai ʻĪteraʻera te mea mātāmua, i roto i te reira faito, e muri iho ra, ʻia rahi, ʻia maitaʻi roa, i reira haʻamata i tai. Te nātura atoʻa o te taʻata i teie mahana. Taime te maitaʻi ra, ʻāfaro maitaʻi, e terā atoʻa, ʻua tauturu te Atua ia. ʻAi, mea maitaʻi roa. ʻIa rahi nei te manuiaraʻa, ʻia rahi nei te maitaʻiraʻa i te oraraʻa mai, e reira haʻamata ai, vau rahi e, au, vau. Nāʻu terā mea. Faʻatatara, ʻua vai noa te manaʻo i niʻa iāʻu te taʻata nei, moʻehia te Atua. E tē hiʻo noa mai ra te Atua, ʻo ʻĪteraʻera, ʻua haere ʻōna i roto i te reira faito, taiuaraʻa, taiuaraʻa. Hiʻo atu ra ʻōna mau mea, mau pātireia haʻati aʻe iāna, mea ʻē roa, e ariʻi tō rātou, mea unauna maitaʻi tō rātou mau pātireia e haere atu. Hinaʻaro atoʻa vau mai terā. ʻAita rātou i ʻite te haʻamaitaʻi a te Atua i niʻa ia rātou, roto i te nātura. E, nō terā maitaʻi, haʻapaʻo taʻata i tōna hinaʻaro. Nō reira, ʻua faʻaara mai ra te Atua, nā roto ia ʻĪteraʻera, ʻia riro ʻoe e hiʻoraʻa, nō terā mau nūnaʻa taʻata, ʻia nehenehe rātou te taui mai, ʻeiaha ʻoe te peʻe atu ia rātou. ʻAita i taʻa ʻē i teie mahana, taeaʻe Philip. Mai te peu e tuatāpapa tātou i te parau nā te Atua, ʻua hiʻo na te parau nā te Atua, e haʻapiʻi ia tātou, e aha te mea maitaʻi. E ʻia riro atoʻa tātou, e faʻaʻiteraʻa teie parau. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa e mea, ʻia fāriu mai. Mea vāhi manaʻonaʻo atoʻa rā nō ʻĪteraʻera paʻi i te pae vārua i teie mahana. Te tahi mau taime nei, nō te maitaʻi paha te haʻamaitaʻi a te Atua, ʻai, moʻe-atoʻa-hia te Atua, vau rahi e, au e vau, e ʻimi atu ra tātou, i niʻa i tā tātou fānau. Tātou tē ui nei. Mai te faʻaara mai ra parau nā te Atua, ʻeiaha te reira, ʻia riro ʻoe e hiʻoraʻa nā tō rāpae, ʻia nehenehe tō rāpae, ʻeiaha e fāriu mai i niʻa iho iāʻu. ʻEiaha paʻi ʻo vau tē faʻahiahia tātou te taʻata nei. ʻIa hinaʻaro rā tātou, ʻia faʻaʻite te taʻata nei, e hiʻo i niʻa i te Atua, e hiʻo i niʻa ia Ietu. Tei ia Ietu rā te ora. Te ora. Nā Ietu e haʻamaitaʻi mai. ʻIte Ietu e haʻamaitaʻi mai iāʻu anaʻe. ʻĪteraʻera rā, ʻua rave ʻōna te reira haʻamaitaʻi nōna anaʻe. E ʻia haere roa mai Ietu, roto roa iāna, fānauhia mai i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i hiroʻa noa aʻe, ʻo Ietu te, ʻua haʻapae rātou. ʻAita e tātou i teie mahana. Tē ʻite ra ānei tātou te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i roto ia tātou, i roto i tō tātou ra faʻaroʻo? E te reira, e ʻere nā te, e parau, e ʻere nā te mana faʻaroʻo e hōroʻa mai te reira. E ʻere paʻi nā tō faʻatere faʻaroʻo, faʻatere o te ʻĒtārētia, e ʻere nāna e hōroʻa mai te reira. Nō ʻō mai te Atua ra. ʻAita rā te tahi taime tē fāriu nei tātou i niʻa i te taʻata. Tē ʻimi ra te ora i te taʻata. ʻAita atu mea ra, ʻaita, mea moʻa aʻe ʻōna, mea maitaʻi aʻe ʻōna. E te Atua i hāmani mai, nā te Atua te mau haʻamaitaʻi. ʻUa haʻapaʻohia i te hiri. Terā ia mau hiʻoraʻa tā te taramo e faʻaʻite, e faʻaara atoʻa mai ra ia tātou. Nō reira, tō tātou ora, tei roto ia Ietu. E tāna parau, ʻo ʻōna tē haʻapiʻi mai ia tātou, e ʻaita tātou e faʻaruʻe, ʻōtare noa hia mai, ʻua fafau mai Ietu te parau nō te Vārua Maitaʻi. Te Vārua faʻaʻo. E te tahi taime, taeaʻe Philip, e hiʻo nei tātou i feruri, e faʻaroʻo nei tātou te tahi mau vevoraʻa parau, mai te mea ra, tē haʻamata atoʻa ra e haʻapaehia te Vārua Maitaʻi. Nā vai te reira faʻanahoraʻa? Tā te Pīpīria e parau mai, e haʻapiʻi mai te Vārua Maitaʻi iā ʻoe, e aʻo mai te Vārua Maitaʻi iā ʻoe, e arataʻi te Vārua Maitaʻi iā ʻoe, nāna e faʻaʻite mai te mea maitaʻi, mea hape, e te faʻaroʻo ra, te vevo ra te tahi taime, te Vārua Maitaʻi, ʻaita ʻōna, ʻaita peʻapeʻa terā. ʻAita paʻi ʻitehia. Mea au e te haʻapiʻiraʻa a te taʻata, i te haʻapiʻiraʻa i te parau a te Atua. ʻIa taiʻo noa e tātou, ʻua pāpaʻihia i te mea, tē vai ra te Vārua Maitaʻi, te Vārua Faʻaʻo, tā Ietu i haʻapiʻi mai. E te vevo ra te mahana, ʻaita te Vārua Maitaʻi faʻahou. ʻA tae hoʻi ē, nā vai haʻapiʻi. E nō teie nei paʻi, nō teie nei tō faʻaroʻoraʻa i te reira mau manaʻo. Mea huru manaʻonaʻo. E te ʻite, te haʻamata ra i te taʻata e tae ai nei tāna hinaʻaro, tāna haʻapiʻiraʻa. E mea pāpaʻihia mai ra. E nāhea, e pāhaehae te reira ʻapi parau. Haʻapae te hiti. Nā te Pīpīria tātou e haʻapiʻi mai, ʻeiaha nā tātou e haʻapiʻi Pīpīria. ʻOia mau e te taeaʻe Sam, ʻoia, nā te Pīpīria tātou e haʻapiʻi mai. Tā tātou tumu parau nō teie mahana, eʻita te Atua, ʻia faʻahapa te Atua, eʻita terā faʻahaparaʻa e hape. Tē vai ra te tahi parau tei pāpaʻihia e te perofeta Etera. Parau faʻaarātea teie, e taiʻo atoʻa mai tātou i muri mai te tahi parau tei haʻapāpūhia e te perofeta Ieremia. Tā Etera i pāpaʻi i roto i te pene 5, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ʻo Etera ē, ʻia faʻaririhia atu ra te Atua o te raʻi e tō mātou hui metua ra. Tē ʻite ra ʻo Etera ē, ʻua riri te Atua i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, mai roto roa mai i tō rātou mau metua. ʻUa hōroʻa atu ra ʻoia ia rātou i te rima o te ariʻi o Papuronia, ʻo Nepukaneta. Tuʻuhia. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Etera ē, te vīraʻa, te ʻāfaʻi tītīraʻahia o ʻĪteraʻera i Papuronia, nō te mea, nō te ʻetaʻeta o ʻĪteraʻera, ʻua hōroʻahia e te Atua. E Tarataio, ʻo tei haʻaparari i teie nei fare e ʻua hōpoi ʻē atu ra i te taʻata i Papuronia. Riri te Atua, e tuʻu te Atua. ʻOia te parau tā Ieremia e pāpaʻi ra i roto i te Ieremia i te pene 51, ʻīrava 24, e tāhoʻo atu au i Papuronia, i te mau taʻata atoʻa i Tarataio, i tō rātou mau ʻino atoʻa i rave e Tiona, i mua i tō ʻoutou mata, tē parau mai ra Iehova. ʻIa tuʻu te Atua, nehenehe. Nehenehe atoʻa rā te Atua e faʻahoʻi i te reira tāhoʻoraʻa i te feiā ʻo tei hāmani ʻino ia ʻĪteraʻera. ʻIte ra tātou ē, mai te peu e fāriu tātou i te Atua, e rave te Atua i tāna tuhaʻa. Nō te mea, eʻita te Atua e rave hape noa i tāna ʻohipa. ʻUa ʻite maitaʻi te Atua. Inaha, ʻaore au i ʻōna, e terā rā mouʻa taparahi taʻata ē, ʻo tei taparahi i te fenua atoʻa ra, parau mai ra Iehova, e faʻatoro vau i tāʻu rima nā niʻa ia ʻoe ra, e faʻataʻa atu vau ia ʻoe i raro i te vāhi mato ra, e faʻariro vau ia ʻoe e mouʻa ʻama ra. ʻAita i ātea roa te mau mouʻa e ʻama ra i teie mahana. E tāhoʻo atu vau ia Pera i Papuronia, e haʻapūai mau vau i tōna vaha i te horomiʻihia e ana, e ʻore hoʻi te mau fenua e tairuru faʻahou mai iāna ra, e te patu atoʻa o Papuronia ʻua maʻirihia. Parau mau, Tē parau ra ʻo Etera e ʻa faʻaʻiteʻitehia, nō te mea ʻua hara te mau metua, tē ʻite maitaʻi ra ʻo ʻĪteraʻera, ʻo Etera i te reira parau, ʻua hara ʻo ʻĪteraʻera, ʻa faʻaʻiteʻitehia i Papuronia. Tē parau atoʻa ra ʻo Ieremia ē, roto i te faʻaotiraʻa a te Atua, e faʻatae atoʻa te Atua i te tahi faʻahaparaʻa ia Papuronia, ʻo tei rave ʻino i tōna mau taʻata nō te mea ʻua fāriu te feiā ʻo tei tātarahapa. Faʻaroʻo te Atua, i reira te Atua. Terā ia mau faʻahaparaʻa tā Ieremia. ʻIte ra tāua e te taeaʻe Anselme. ʻAita paʻi te Atua e rave hape noa i tāna ʻohipa. Faʻarātea. Faʻaarahia. Terā rā, mai te peu tātarahapa, e rave atoʻa te Atua nō te pāruru i te feiā ʻo tei tātarahapa i roto. Parau ia tā tāua i te reo nei, ā? ʻOia, mea pāpū maitaʻi terā, tā tātou i ʻite ra, tā Pīpīria e faʻaʻite ra, ʻia turituri ra ʻo ʻĪteraʻera i roto i te mau ariʻi hopeʻa, mau ariʻi paʻi o ʻĪteraʻera i te pae hopeʻa, muri mai ia Toromona mā, e tae mai te uʻi tau, ia Tetetia mā, ia Ieropoama mā, ʻua tāiva rahi roa rātou i te Atua, tāiva i te tahi faito, haʻamori i te mau ʻītoro, te mau nūnaʻa haʻati mai ra. E nō te reira hara tā rātou, ʻĪteraʻera terā, ʻua pāpaʻi te Atua ia rātou. E ʻua pau terā ʻo Ieremia, Ieremia ʻo Itaia, rāua perofeta i terā ra tau ia ʻĪteraʻera, roto terā mau hui ariʻi. ʻUa faʻaara noa, ʻua faʻaara noa, ʻaita i tāʻuahia mai, rohirohi ʻo Ieremia, tūruʻi i roto i te ʻāpoʻo, roto i te fare, vāhi tāpeʻaraʻa, roto i te ʻāpoʻo pape. E te reira paʻi huru tāiva rātou ʻĪteraʻera. Tē nā ʻō mai ra te Atua, te reira atoʻa huru, terā e tāʻu pāpaʻi vau iā ʻoe. E te pāpaʻi tā te Atua i hōroʻa mai nō ʻĪteraʻera i terā taime, terā ia tā e faʻahiti ra, Papuronia te haere mai e ʻaro, mou roa e rave mai ʻĪteraʻera, i vāvāhihia i te hiero i Ierutarema, nā Papuronia, e ʻa faʻaʻiteʻitehia, ʻua ātea, ʻaita e nūnaʻa, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera faʻahou. Fakatātā hoʻi mai te ʻohipa i tupu i te tau i matahiti 70. Teie nei, nō ʻĪteraʻera e terā parau. E mai tā e faʻahiti ra, ʻua pāpaʻihia ʻo ʻĪteraʻera, hōʻē atoʻa ia parau nō tātou i teie mahana, mai te peu ia tāua e faʻaroʻo ʻore tāua. E pāpaʻi atoʻahia tāua. Pāpū maitaʻi. ʻUa faʻaroʻo mai te Atua, e au mau taʻata atoʻa ia faʻaea tāmau roto i te Atua. ʻIa ātea ʻoe i te Atua, e fārerei ʻoe i te mau pāpaʻiraʻa. E nō ʻĪteraʻera, terā tau, ʻua faʻaara atoʻahia ʻo Ieremia, perofeta e faʻaara ra i te Atua, e hia maoro atoʻa tōna faʻaara i ʻĪteraʻera. ʻUa faʻaara atoʻa ra te Atua ia Ieremia, e faʻapeʻa, ʻa faʻaʻiteʻitehia ʻo ʻĪteraʻera, 70 matahiti. Tē ʻite ra tātou te aroha o te Atua, e ʻere paʻi te tahoʻoraʻa mea haʻamou roa e, ʻua oti ʻaita atoʻa e parau faʻahou. E hiʻo nei tāua te Philip, e rā ʻo ʻĪteraʻera, e vai noa mai ra. Tē vai noa mai ra. Tō ʻĪteraʻera noa, tō nūnaʻa noa nei hoʻi. ʻAita i mau, ʻaita paʻi te mau pātireia, ʻaita faʻahou, ʻaita tō rātou parau faʻahou. E rā ʻo ʻĪteraʻera e vai noa mai ra. ʻUa pāpaʻihia rā ʻo ʻĪteraʻera nā Papuronia, 70 matahiti te maororaʻa. E terā parau roto ia Esetera. Te taime ia o te ariʻi ra ʻo Turo. Turo. Faʻahoʻiraʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi faʻahou i Ierutarema, nō te patu faʻahouraʻa i te hiero. Parau ā terā nō te aroha o te Atua. E pāpaʻi ʻōna iā ʻoe, e faʻaroʻo ʻore, ʻia tātarahapa rā ʻoe, ʻia hoʻi mai ʻoe i te Atua ra, e fāriʻi hoʻi te Atua. E nō Papuronia, te parau ra, Papuronia. E te mea, ʻua ʻaro ʻōna mea, ʻua ʻaro ʻōna ia ʻĪteraʻera, ʻua mau pauroa, e te ariʻi ra o Papuronia. ʻUa tātarahapa atoʻa ʻōna. E te tātarahapa ra te ariʻi ʻo Nebukaneta. ʻUa fāriʻi atoʻa te Atua tāna tātarahapa. ʻAita tātou i ʻite e aha tōna parau muri mai, mea. ʻUa fāriʻi atoʻa ra te mea, ʻua tātarahapa atoʻa ʻo Nebukaneta. Hōʻē ā parau nō tātou teie mahana. Hōʻē ā haʻapiʻiraʻa. E te taui. Mai te peu tāua teie mahana, e au ia tāua ʻia faʻaara teie mau parau nei. E faʻaara. ʻIa ʻore nei e faʻaarahia, nā vai e faʻaara? E ʻia pohe te mau nūnaʻa atoʻa e haʻati mai nei. E tae te mahana, e nā mai ʻōna, ʻurua paʻi, ʻua ʻite ʻurua i terā parau, ʻaita ʻoutou e faʻaara mai iā mātou. Nō reira teie tuhaʻa ʻohipa e ravehia ai, nō te faʻaararaʻa te parau tā te Atua. E taeaʻe Philip, roto i te Pīpīria, hōroʻa mai te hiʻoraʻa nō ʻĪteraʻera. Mea, ʻo atoʻa rā tātou roto ia ʻĪteraʻera. E aha terā, Taratia. Tē vai paʻi terā ʻīrava, Taratia pene 3. Taratia pene 3, e ʻīrava 20, nā, ʻīrava 28. ʻAita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, e ʻaita e tiʻamā. ʻAita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā hoʻi ʻoutou i roto i te Metia ra ia Ietu. Te parau, ʻua tae mai nō tātou i te uʻi i teie mahana. E te ʻīrava 29, tē nā ʻō ra, e nō te Metia ʻoutou na, e huaʻai ʻoutou nā ʻAperahama. ʻAe, ʻua fāriʻi nei, Teie mahana, te mau Teretetiano, te taʻata e fāriʻi ia Ietu. Tei roto ʻōna i terā ʻōpū. E ō atoʻa ʻōna i roto i terā ʻōpū, e huaʻai ʻoutou nō ʻAperahama, e feiā ʻaiʻa ia i tei parauhia mai ra. I roto terā ʻīrava, te ʻāfiri, tē ʻite ra, e aha te parau nō ʻĪteraʻera teie mahana. Tei roto noa hoʻi te pāpaʻiraʻa moʻa. Teie ia te parau tā tātou e faʻaʻohipa nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata, nūnaʻa taʻata atoʻa, e terā te hinaʻaro o te Atua, terā te ture a te Atua, terā te arataʻiraʻa a te Atua, e terā te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e tāna atoʻa tāpati i roto. Nō reira, ʻaita tātou haere e ʻimi i te parau a te ʻaivānaʻa. E rā hoʻi mea, ʻo i te faʻatere rahi ra i roto i teie nei ao. Tāna paʻi ia parau tē faʻaroʻo mai. E tē ʻimi nei te mau pātireia o teie nei ao, nā rātou e faʻatere i te ao. Nouvel ordre mondial. Tē hinaʻaro nei te taʻata e ʻimi i te hōʻē faʻanahoraʻa, nāna e faʻatere i teie nei ao. Te auraʻa ra, ʻua iho ia te parau i te hiti, e rave mai tā rātou puta, nā rātou e faʻatere. Te Atua rā, e mana ʻōna, e tae noa atu i te hopeʻa. E nā te Atua e faʻaoti te parau o teie nei ao. ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu. ʻAita te parau a te Atua e hape. Hōʻē ā tōna parau inanahi ra, hōʻē ā parau i teie mahana, hōʻē ā parau ananahi. ʻAita te parau a te Atua e hape. Terā hoʻi parau i parauhia, ʻua parauhia nō ʻĪteraʻera. E tē vai atoʻa ra te tahi manaʻo tei pāpaʻihia i roto i te pararai Pōmeno 2 i te pene 36, ʻīrava 16, tē piri atu ra tātou i te hopeʻa. ʻUa tāhito rā rātou i te mau veʻa a te Atua. ʻAita paʻi rāveʻa faʻaroʻo vai ia, e ʻua vāvāhi i tāna parau. E ʻua hāmani ʻino i te mau perofeta nāna. E tupu roa aʻera te riri o Iehova i tōna taʻata, e ʻaita roa aʻera e haʻapūraʻa. ʻO here mā, terā hoʻi te manaʻo. ʻIa mārō noa tātou e rave, e ʻere i te hinaʻaro o te Atua, ʻia tae i te hōʻē taime e parau mai hoʻi te Atua ē, terā, ʻua faʻaara atu vau iāʻu. E i roto i terā parau faʻaara, ʻua ʻite ʻoe e aha te utuʻa e tae mai, e aha te hopoiʻa tā ʻoe e amo. Mai tā te Atua i faʻaara atu ai ia ʻĪteraʻera. ʻIa taiʻo tātou i te mau ʻāʻamu atoʻa. Maoti te tātarahapa, nō te mea eʻita hoʻi te Atua e faʻaruʻe i tōna pupu taʻata. E tuʻu mai te Atua, ʻua tuʻu te Atua i te mau perofeta i terā tau, i terā tau, i terā tau, i terā tau, tae roa mai i teie mahana. Nehenehe ʻoe, nehenehe vau, nehenehe māua, nehenehe tātou, e riro ei mau perofeta. E faʻaʻiteraʻa i teie parau. Nō te aroha o te Atua. Te riri o te Atua tei roto i tōna aroha, nō tōna here ia tātou, nō reira te Atua e faʻaara atu ai. Eʻita tātou e nehenehe e faʻaau te parau o te riri o te Atua mai tā tātou e riri. I haʻapinepinehia atu nei teie parau inanahi nei. Nō te mea, te riri o te Atua, ʻeiaha tātou e faʻaau te riri o te taʻata. Te riri o te taʻata ʻaita tōna e faufaʻa. Nō te mea, te riri o te taʻata e ʻino tō muri mai. Te riri o te Atua ʻaita. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia fāriu mai te taʻata. ʻIa tātarahapa te ʻāʻau o te taʻata. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi faʻahou i roto i te rima o te Atua. E aha te tahi mau manaʻo hopeʻa roa, e 5 miniti te toe ra e te taeaʻe Sam. I roto i te parau ē, noa atu te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa, ʻaita te Atua e faʻaruʻe. E te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, mai te Tenete tae mai te ʻApotarupo, e ʻia tae mai i roto i te puta ʻApotarupo, tē vai nei ā te mau piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai nei i te mau taʻata atoʻa. E ʻua hōroʻa, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua riro ʻĪteraʻera e hiʻoraʻa. Te taime taiva e ʻōna faʻaʻite tō Pīpīria. ʻAita te Pīpīria e faʻaʻite mea maitaʻi nō te haere o ʻĪteraʻera e tae noa atu i te hopeʻa. ʻUa turuturu tō ʻĪteraʻera. E ʻua papaʻi tō hiʻoraʻa. ʻA hoʻi tītī e mea i Papuronia. E muri mai, e haʻamanaʻo tō tātou taeaʻe Philip, te fānauraʻahia mai Ietu, e ora mai Ietu, e te mea ʻōna e faʻatātaurohia. Hou Ietu ʻa pohe nei ki tātauro. ʻAe, e tē vai ra te mau ʻīrava tā tātou i mai. E Ierutarema, Ierutarema. E te mea maitaʻi ra, ʻua fāriu faʻahou ʻōna, mai te mea ʻāmoa haʻaputuputu i tōna fānau. Te Atua ia tē hinaʻaro haʻaputuputu tōna pupu taʻata ia ʻĪteraʻera, ʻia fāriu mai, ʻaita rā hoʻi, ʻaita i tiʻa iā ʻoe. Terā ia, e tae mai te fifi nei iā ʻoe. E ʻua faʻaarahia ʻo ʻĪteraʻera. ʻEita ʻo Ierutarema e vai noa e maoro noa atu, ʻeita te mau ʻōfaʻi tātaʻitahi e huri pōuri i raro. ʻUa pohe Ietu, mai tau matahiti i muri mai, matahiti 70 tō tātou uʻi nei, ʻua haʻamouhia ʻo ʻĪteraʻera, e te hiero. E mai te reira mai, tē vai ra terā parau fafau, roto i te Ruta pene 21. Ruta pene 21, e te ʻīrava 24. paʻi i roto i terā pene tāʻatoʻa. E tae noa mai ra i roto i te ʻīrava 24, Ruta, pene 21, e te ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra, e pohe rātou i te ʻoʻe, ʻoia hoʻi nō ʻĪteraʻera terā parau. I muri aʻe tō rātou faʻatātauroraʻa ia Ietu, e te mea e haʻamouhia i te hiero i Ierutarema. E mau ʻohipa i tupu i muri mai. Tē nā ʻō ra, e pohe rātou i te ʻoʻe, nūnaʻa ʻĪteraʻera. E rata e tītīhia i te mau fenua atoʻa. ʻUa tupu te reira ʻohipa nei ia ʻĪteraʻera, muri aʻe tō rātou faʻatātauroraʻa ia Ietu. ʻA hoʻi tītīhia i te mau fenua atoʻa. E taʻataʻahihia Ierutarema e te ʻētene. Terā parau nō Ierutarema, huri, matahiti 70. ʻAita ia te mea, ʻo Ietu terā parau ra. ʻAita ia Ierutarema i vāvāhihia atu ra. I te matahiti 50, 70 ʻo Ierutarema i te vāvāhiraʻahia. ʻUa tohu ra, e taʻataʻahihia Ierutarema e te ʻētene, ʻoia te mau nūnaʻa e rāpae mai. E ʻia hope noa atu tō te ʻētene ra tau. Tāpaʻo ia, e haere mai te ʻētene, vāvāhihia ʻo ʻĪteraʻera e tae noa atu te hiero, e taime rā tei faʻataʻahia nō te ʻētene. E aha te mea hope e terā nūnaʻa e parau nō te ʻētene? Matahiti 1948. 1948. I hoʻi faʻahou mai ai, i faʻariro faʻahouhia ʻo ʻĪteraʻera e nūnaʻa. E mai te reira mai matahiti e tae mai, e mea terā ia ʻaro ra tā rātou e ʻaro noa ra, ʻaita te mau nūnaʻa ʻĀrāpia e haʻati mai ra, e fāriʻi ra ia ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi mai i te fenua. E te vāhi ra tā tātou e tāpaʻo mai. Nā te Atua e parau, ʻua tupu. Tē ʻimi nei te taʻata tāna rāveʻa, ʻia tīnai, ʻia haʻamou roa ia ʻĪteraʻera, e ʻere ʻo ʻĪteraʻera i tiʻa noa mai ra. ʻUa parau nā te Atua, e taʻataʻahihia Ierutarema e te ʻētene, e ʻia hope noa atu tō te ʻētene anotau. ʻUa oti te parau nō ʻētene, e hoʻi mai ʻĪteraʻera i tōna fenua, e tae roa mai te mahana, tē vai noa ra. E aha te ʻohipa e tupu i muri mai, e hoʻi mai Ietu, nāna e faʻatītīʻaifaro te mau mea atoʻa. Taeaʻe Philip, nā te Pīpīria nā tātou e faʻaara mai, e ʻite ra ia tātou e tupu ra. E teie mahana, e pau te mau ʻohipa e ʻaro nei nō te tūpitiraʻa ia ʻĪteraʻera, ʻaita e mau. Mea nāfea te hopeʻa ra, ʻaita e ʻite. ʻAita e nō perofeta nō parau ra, mai terā te ʻohipa e tupu mai. Mea te ʻohipa ra e tupu ra tae roa mai teie mahana, ʻua oti te pāpaʻihia. ʻUa oti te pāpaʻihia. Nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai, nā te Atua tātou e tauturu. Terā, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō te mau parau i pāpaʻihia mai, te tuahine Georgine. E tē faʻatae atu nei i te aroha ia tātou pāʻatoʻa, ʻo tei faʻaroʻo mai, ʻo tei peʻe mai. ʻEita te riri o te Atua e hape i roto i tāna faʻaotiraʻa. Nō te mea, e faʻaara ātea te Atua. ʻUa faʻaara ātea atoʻa te Atua te mau mea haʻati ra ia tātou. ʻEita te parau o te ʻino, ʻaore rā te mau ʻati, e haʻati ra ia tātou e haere mai i te marūraʻa. Nō te mea haere atu ʻōna i te ʻūʻanaraʻa. Tē ō atu ra tātou i roto i te reira tau, tā te Pīpīria e parau ra ē, te mau pohe o te anotau hopeʻa. ʻEiaha tātou e tīaʻi, ʻia ʻiriti roa te Atua i te mana o tōna vārua, nō te mea, maumau noa ra te mau ʻohipa. Tē vai ra te tahi parau, au ʻorehia e tuatāpapa, ʻaore, ʻeita paha te taʻata hinaʻaro e tuatāpapa, te parau nō te ʻenemi. ʻEita te ʻenemi, ʻeita te tiaporo e faʻaea i tāna ʻohipa. Tē ʻuʻuru nei te tiaporo mai te riona ra. Te hinaʻaro ra ʻia pau te hōʻē iāna. ʻOia mau, ʻo here mā, terā, tei roto tātou i te reira tau. Tē faʻaara ātea ra, ʻeita rā te parau a te Atua e hape. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō tātou faʻaroʻoraʻa mai, ananahi e fārerei faʻahou atu i te hora 10. E tae roa atu i te hora 11, e maitaʻi tātou, e tae roa atu i te hopeʻa o te mahana, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai, e faʻaoti atu i tā tātou pure. Māuruuru maitaʻi tō mātou Atua, e Iehova. Nō tā ʻoe parau, i faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia mātou ē, eʻita tō ʻoe riri, eʻita tō ʻoe māʻinoʻino, e haere hape noa mai. ʻUa faʻaara ātea rā ʻoe i tā ʻoe mau parau, ʻua faʻaara ātea ʻoe i te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro nei e faʻaroʻo i tā ʻoe parau. ʻIa nehenehe te reira parau ʻia tāmau faʻahou ā i te haʻapurorohia. Tauturu mai teie nei pū, ʻia ʻūʻana atu ā te parau nō te haʻapurororaʻa i te parau nā ʻoe. Tō ʻoe hinaʻaro te au ʻia ʻitehia. ʻEiaha rā i tō māua, ʻeiaha i tō mātou, ʻeiaha tō te taʻata. Tō ʻoe anaʻe rā e te Atua. ʻIa haʻamaitaʻi mai ʻoe i tā ʻoe parau, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō ʻoe mau tāvini, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tā ʻoe mau tamariʻi e faʻaroʻo mai ra. ʻIa maitaʻi rātou i te toeʻa o te mahana, Tae noa atu te taime mātou e fārerei faʻahou ai tātou, fārerei faʻahou ai ananahi. Tāparu atu nei teie pure nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. ʻĀmene.